Agyaman agyaman ka man unayan ti orasyo nga imay nga tatta, nga kadwa, magragsakan akmanan, nga kadwa kayo amin tatta. Iti kalikagom amawayawayaan ti problema ti panagbisin. May isa ka dito programa ti administrasyon ni President Bongbong Marcos ti Bagong Pilipinas Rice Program. Dito La Paz, Abra, naiway titang Independence Day ti distribusyon ti sag 10 kilo sa bagas manipod iti nasa programa babay ti panangidaolo ni Mayor Nina Bernos. 2,250 vulnerable families ti beneficiaryo manipod kaliti sa nga 12 barangay iti ili. This is the first distribution iti Bagong Pilipinas Rice Program dito ilimi nga La Paz. Dito ka naawat mi from the national government as part of the local government support fund. Amin nga munisipyo kat makaawat ti kasto. Ti beneficiaries mi ka suggested by the Office of the President kadagiti mainly indigent families and other vulnerable sectors like 4Ps, sagiti membro ti 4Ps, senior citizens, persons with disabilities. So, kasyeti nubraming targeting iti beneficiaries. Napalaos ti ragsak ti iti beneficiaryo, kas ti 58 years old ken may isa nabalo, ani Nanay Marielita. Kadwa na ti balayda, ti may isang anak ken dua nga puko na. Damang kami apo dati naawat ko. Mga manual daw yung atamit dito, ma'am. Patangal daw mi dati sir. Patay nga pangalawa kayo. Ragsak ko lang sir dahito nga nakaawat. May samit naman nalon di si tenda titawen ni Tatay Benny. Nagyaman iti naawat na, nang runa, masapol da ito ita panawen di panagtutudo. Agyaman kami unay, anmi mga subsubalitan ti ayat yo kanyami, ita nga gundaway, naragsak kami nga, da kami nga, kaduan na nga manalon, ta oreno da maapit mi nga, at least adanayon na nga pagtulong mi ti pagtaraon ti pamilya sir. Lalo, panawen di panagtutudo. Lalo ka masangwanan, panawin ti panagtutudo, masangwanan man, ti daddo mga kalamidadin. Dakil unay nga banag dati para kanyami sir. Naipasigurado met ti kalidad, dagiti naipaya bagas, gaputa locally produce, wano nagtaod da ito iti ili. So dato'y bagas mi, kat ginatang mi from our farmer associations iti La Paz through the negotiated procurement process, if I'm not mistaken, DJ nga proseso iti gobyerno. So deto'y kat ipakamok kadaktal nga tulong para iti farmers kasi ginatang mi nga irik iti favorable price na nga atong commercial kumati gumatang. So maragsakan mo dagiti farmers iti naggagatang kami. So talaga nga part nga priority nga masapol adto ti produkto mi nga rice ditoy ket why not nga isu ti gatangan mi nga ken iwaras iti para ti kakailyan. Malaksi ti tangal daw, manamnamang umawat danto pa iti mamintalog daway aging kaglipas ti tawen 2026. Archie Lorenzo, Balitang Solid North.